Di sebuah lembah hijau di jantung tanah Batak, hiduplah seorang pemuda bernama Toba. Ia seorang petani sederhana yang setiap hari bekerja di ladang dan menangkap ikan di sungai yang mengalir tenang di kaki bukit. Toba dikenal rajin dan jujur, meski hidupnya sepi tanpa keluarga. Namun di balik kesederhanaannya, ia menyimpan harapan besar. Kelak ingin menemukan seseorang yang bisa ia cintai dan temani hingga tua. Suatu hari, di tengah panas matahari, Toba memutuskan memancing di sungai yang airnya jernih berkilauan. Ia menunggu lama, hingga tiba-tiba kailnya terasa berat, seolah seekor ikan besar menggigit umpannya. Dengan tenaga penuh, ia menarik tali pancing itu dan terkejut melihat seekor ikan emas yang berkilau seperti cahaya mentari. Ikan itu begitu indah, matanya bening seperti permata. Namun saat Toba hendak mengambilnya, sesuatu yang ajaib terjadi. Ikan itu tiba-tiba berubah menjadi seorang perempuan cantik yang berbusana halus dan berwajah lembut. Toba terpana. Perempuan itu tersenyum dan berkata dengan suara lembut, "Aku bukan manusia biasa. Aku kutukan dari langit. Tetapi karena engkau menolongku dari penderitaan, aku akan menjadi istrimu dengan satu syarat. Jangan sekalipun engkau mengungkit asal-usulku sebagai ikan." Toba terdiam, lalu berjanji akan menjaga rahasia itu selamanya. Mereka pun hidup bersama dengan penuh cinta dan kebahagiaan, membangun rumah kecil di lembah dan menanam padi di tanah subur. Tak lama kemudian, mereka dikaruniai seorang anak laki-laki yang kelak membawa perubahan besar bagi nasib mereka dan seluruh lembah itu. Anak laki-laki itu diberi nama Samosir. Sejak kecil, ia tumbuh kuat dan cerdas, namun juga keras kepala dan sulit diatur. Ibunya yang lembut selalu menasihatinya dengan sabar, sedangkan Toba sering menegur dengan nada keras. Meskipun begitu, mereka sangat menyayangi anak tunggal itu. Setiap pagi, Toba pergi ke ladang dan Samosir diminta membantu ibunya di rumah. Namun Samosir lebih suka bermain di sawah, berlari mengejar capung, atau memanjat pohon mencari buah. Kadang ia lupa waktu, pulang sore hari tanpa membawa kayu bakar yang diminta ibunya. Meski dimarahi, ia hanya tertawa dan berjanji akan berubah, lalu besoknya mengulang hal yang sama. Suatu hari, Toba merasa sangat lelah setelah bekerja di ladang seharian. Ia meminta Samosir membawakan makanan ke sawah. Ibunya menyiapkan nasi hangat dan lauk sederhana dibungkus daun pisang, lalu menitipkannya pada Samosir. Namun di tengah jalan, Samosir lapar. Ia duduk di bawah pohon dan memakan sebagian besar bekal ayahnya. Saat Toba menerima makanan itu, ia heran karena porsinya jauh berkurang. "Mengapa makanan ini tinggal separuh?" tanyanya dengan wajah kesal. Samosir menunduk, mencoba berbohong. "Tadi sebagian jatuh di jalan, Ayah." Tapi Toba tahu ia berbohong. Amarahnya memuncak. "Dasar anak ikan, tak tahu diri," bentaknya tanpa sadar. Kata-kata itu seketika menggema di udara. Toba terdiam. Samosir pun terpaku. Rahasia besar yang selama ini ia janjikan untuk tidak diungkap akhirnya terucap. Dan di rumah, sang ibu merasakan sesuatu berubah di dalam dirinya. Sebuah tanda bahwa malapetaka akan segera datang di rumah kecil mereka. Sang ibu tiba-tiba merasa tubuhnya bergetar hebat. Air matanya jatuh tanpa henti. Bukan karena sedih semata, melainkan karena sumpah yang telah dilanggar. Ia tahu
saat Toba menyebut anak ikan, maka janji suci yang melindungi mereka telah hancur. Ketika Toba pulang, wajah istrinya pucat, bagai bulan tertutup kabut. "Toba," katanya lirih, "engkau telah mengingkari janjimu. Aku telah memperingatkanmu agar tidak pernah menyebut asal-usulku. Kini kutukan itu akan kembali." Suaranya menggema, disertai desiran angin yang tiba-tiba bertiup kencang. Toba tertegun, menyesal. Namun sudah terlambat. Perempuan itu berdiri di ambang pintu. Tubuhnya perlahan memancarkan cahaya keemasan. Sama seperti ketika pertama kali ia berubah dari seekor ikan. "Aku harus kembali ke asal-usulku," ujarnya sambil menatap Samosir yang ketakutan. "Namun sebelum itu, aku ingin menyelamatkan anak kita." Ia memeluk Samosir erat, lalu berbisik, "Nak, dengarkan ibu baik-baik. Pergilah ke puncak bukit di belakang rumah. Jangan kembali apapun yang terjadi. Jika kau dengar guntur dan air datang menggelegar, tetaplah di atas sana." Samosir menangis, tak ingin berpisah, namun ibunya mendorongnya dengan lembut. Setelah anaknya pergi, sang ibu menatap Toba dengan air mata terakhir yang jatuh di tanah. "Aku mencintaimu, tapi janji adalah hal yang suci. Kini bumi akan menanggung akibat dari kota-kotamu." Setelah mengucapkan itu, ia melangkah ke sungai. Dan dalam sekejap tubuhnya lenyap ditelan air yang mendadak bergemuruh. Langit pun mulai menghitam, dan tanda-tanda bencana mulai tampak di cakrawala. Langit mendadak menggelap, seolah malam datang lebih cepat. Angin berputar kencang, petir menyambar, dan guntur menggetarkan lembah. Dari arah sungai, air mulai meluap deras. Bumi bergetar, pepohonan tumbang, dan binatang berlarian menyelamatkan diri. Toba yang ketakutan berusaha mencari istrinya, namun sungai sudah berubah menjadi arus besar yang menelan segalanya. Samosir yang telah sampai di puncak bukit menoleh ke belakang dan melihat pemandangan yang mengerikan. Desa tempat ia tumbuh kini terendam air yang meluap tanpa henti. Ia memanggil-manggil ayah dan ibunya, namun suaranya hilang tertelan deru badai. Air itu terus naik, menelan ladang, rumah, bahkan pepohonan besar. Dalam waktu singkat, lembah luas itu berubah menjadi lautan air yang dalam. Di tengah pusaran air yang membuncah, Samosir melihat sekilas sosok ayahnya berusaha berenang, berteriak memanggil nama istrinya. Namun arus semakin kuat menggulung tubuh Toba hingga tak terlihat lagi. Di saat yang sama, kilatan cahaya keemasan muncul dari dasar air, seolah roh sang ibu kembali menyatu dengan asalnya. Hujan turun deras tanpa henti selama berhari-hari. Samosir bertahan di puncak bukit, menggigil kelaparan, menyaksikan dunia kecilnya hilang di bawah air. Namun perlahan, badai itu mereda. Matahari muncul di antara awan, dan air yang dulu mengamuk kini berubah menjadi hamparan tenang, luas, dan biru. Dari puncak itu, Samosir menyadari bahwa ia kini berada di tengah-tengah danau besar, sebuah danau yang kelak dikenal oleh banyak orang sebagai Danau Toba. Setelah badai berlalu, Samosir duduk sendirian di puncak bukit, menatap luasnya air yang kini menutupi seluruh lembah. Ia tak lagi melihat rumah, ladang, atau jalan tempat ia biasa bermain. Semua telah tenggelam dalam diam. Di tengah kesedihan, ia teringat pesan ibunya untuk tetap kuat dan hidup. Maka ia berdoa dalam hati, memohon agar kedua orang tuanya
mendapatkan kedamaian. Hari-hari berikutnya, Samosir belajar bertahan hidup. Ia memetik buah-buahan dari pepohonan yang masih tumbuh di puncak bukit, memancing ikan dari air danau, dan membuat tempat tinggal sederhana dari ranting dan batu. Meskipun sendirian, ia merasa ibunya selalu menjaga dari kejauhan. Setiap kali angin berhembus lembut, ia mendengar seolah suara ibunya memanggil namanya dengan kasih. Lama-kelamaan, tempat itu mulai dikenal oleh para pendatang yang menemukan keindahan danau besar di tengah pegunungan. Mereka menamakan danau itu Danau Toba, sesuai nama sang ayah yang kisahnya menjadi legenda. Bukit tempat Samosir selamat disebut Pulau Samosir untuk mengenang anak yang menjadi saksi perubahan dunia. Hingga kini, masyarakat di sekitar Danau Toba masih mengenang kisah itu sebagai pelajaran tentang janji dan kesetiaan, bahwa setiap kata yang diucapkan memiliki kekuatan, dan setiap janji yang diingkari dapat membawa akibat besar. Di tepian danau yang tenang, para penutur tua sering menceritakannya kembali, agar generasi muda tak melupakan asal-usul mereka. Dan saat matahari terbenam di atas air biru itu, seakan cahaya keemasan sang ibu masih menari di permukaan, mengingatkan bahwa cinta dan penyesalan bisa menciptakan keajaiban abadi.